Berarti tandanya dia makin dekat. Apa itu? Ide. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama kami di channel Expo ID. Jadi di video kali ini, di malam hari ini, kita mau camping guys. Jadi teman kita Yusuf sama Fadel sudah lagi mencari kayu buat jadi patok. Dan perlengkapan kita di sini, kita sudah membawa tentunya terpal ya, buat kita dirikan tenda. Jadi guys, sebelum kita mendirikan tenda, saya mau cerita sedikit guys. Bahwasannya di sini itu dulu pernah ada yang kecelakaan guys, dan orangnya itu memang bisa dibilang itu meninggal lah di sini pada saat kecelakaan itu guys. Jadi bisa dibilang di sini ini lokasi ini memang agak angker guys. Begitulah menurut orang-orang sekitar sini. Dan kita juga di sini bukan kehadiran kita di sini bukan untuk memperlihatkan keberanian kita guys, tapi di sini kita hanya datang untuk camping, untuk bersantai-santai, dan intinya untuk menghibur kalian semua. Dan semoga kalian semua bisa terhibur di video kita malam ini guys. Oke, nggak perlu berlama-lama lagi. Saya di sini juga ingin membantu teman-teman saya untuk mendirikan tenda, karena mereka sudah lagi mencari kayu. Jadi saya di sini ingin membersihkan halaman ini guys. Jadi kita di sini harus tetap berwaspada, walaupun memang sini angker. Semua orang itu punya rasa takut guys. Tapi karena kita di sini memang hanya ingin bersantai-santai, tidak untuk mengganggu mereka yang dibilang ini penghuni tempat ini, yang di sini datang hanya untuk camping saja dan bersantai-santai. Bukan tanaman ini, bukan kan? Maksudnya ini hidup sendiri kan, bukan ditanam kan? Jadi di sini nih teman-teman, lokasi ini milik kena keluarga kita juga ya. Bukan keluarga kita tapi keluarga kameramen guys. Jadi kami juga sudah pamit sama orangnya. Jadi kami di sini juga tidak takut-takut lah apabila ada orang-orang sekitar sini melihat kita di sini, karena kami sudah izin juga sama pemilik lokasi ini guys. Ih, keras sekali nih. Padahal kecil ini. Tapi keras. Padahal saya itu berotot loh teman-teman. Tapi nggak bisa sebetulnya yang kecil itu. Nah, ini satu tangan saja bisa sabit. Tapi kok yang itu nggak bisa, jangan-jangan ada yang tahan. Kan? Kita kan nggak tahu kan? Kita kan nggak lihat teman-teman. Itu seuzon kan? Tapi ya gitulah di pinggir pantai begini. Jadi di sini kita buat tenda guys. Gokil. Ini kayaknya dia agak goyang. Dan nanti kita Tahan saja tanpa kayu, pakai patok. pakai patok lagi. Iya. Harus kami sudah siapkan juga kali untuk anunya, patoknya. Ini. Nanti Bama kita potong dulu sedikit ya. Ini ya, patok saja. Tukar di mata gitu. Balik kan? Hah? Talinya di mana? Talinya tadi. Kayaknya di rumah. Kayaknya di rumah. Awas. Cucu. Oke guys. Hai. Jadi untuk tiangnya ini sangat kuat ya. Saking kuatnya dia. Tunggu Jak. Tunggu ya. Kita sudah siapkan patoknya guys.
Jadi ini fungsinya untuk menahan tiang ini supaya tidak goyang. Toh. Sudah kita pasang begini. Oh gitu. Supaya kita nggak pakai tali lagi. Iya. Iya. Anu pakai tung saya tajamkan ini. Ujungnya dulu toh supaya. Tunggu di mana tadi papan? Oke teman-teman, mungkin mendirikan tenda ini mungkin membutuhkan waktu yang cukup lama ya, karena mungkin pengaruh sudah malam juga, Yap, jadi jangan agak sulit untuk kita bergerak. Ya. Mengeluarkan papan. Papan. Oh ini bangke. Jadi sini kita mau tajamkan ujungnya. Nanti biar saya cek di sana dulu, paling ya. Di sana di motor kan. Sudah mulai robek semua kan. Boleh guys. Solusinya kan. Boleh mungkin lah. Bisa aja. Lurus ini. Ya boleh. Boleh. Ya. Ya oke teman-teman, jadi sekarang ada lagi perubahan patoknya ini ya, karena tadi kita sudah coba juga tendanya, kita naikkan ke atas, kita coba untuk mengukur, tapi ternyata tendanya tergantung teman-teman, tidak sampai di tanah, jadi kita rubah lagi, saya agak pendek lagi bagian atasnya, agar supaya tendanya juga bisa sampai di tanah, bisa sandar sampai di tanah. Oke. Oke guys, jadi sekarang tenda kita sudah selesai kita buat, dan beginilah hasilnya guys. Inilah hasil tenda kita, hanya kecil-kecilan tapi cukup lah ya buat kita tidur dan untuk kita berteduh, karena sekarang itu cuaca untuk malam hari ini sudah mulai turun hujan, dan kita sekarang sudah mau masak nasi juga karena takutnya nanti hujannya menambah deras ya, jadi kita harus cepat-cepat masak nasi dan mau bakar ayam juga karena saya juga sudah lapar guys. Oke, nggak perlu berlama-lama lagi, mari ikutin terus keseruan kita di malam hari ini. Oke guys, jadi kita menggunakan daun-daun kering ya guys untuk menyalakan api, karena kita sudah coba mencari kayu bakar di sekitaran sini, tapi semua kayu bakar itu basah guys. Jadi kita cari daun-daun kering ini, itu pun hanya daun-daun pisang yang kering yang tidak kena hujan tadi. Jadi ini kita gunakan untuk menyalakan apinya terlebih dahulu. Apinya tidak mau menyala ya guys. Oke, api kita sudah mulai besar, tapi cepat juga padamnya. Lama. Nah, bambu yang di bawah itu sudah menyala itu.
Oke teman-teman, jadi sekarang beginilah kondisi kita masak kopi. Panaskan air ya. Di situ ada Fadel yang lagi menunggu airnya masak. Dan saya sendiri di sini juga sedang menunggu airnya juga mendidih ya. Karena dari tadi sudah pengen banget minum ya kopi. Jadi setelah kita minum kopi, kita juga mau masak nasi lagi guys. Semoga apinya ini bisa bertahan sampai nasinya masak ya guys ya. Ya guys. Bismillah. Di sini Awas tangannya, kena air panas tertumpah, bisa meleleh kandang. Iya, aduh ya. Boleh? Lagi? Boleh. Nanti kita manis, nanti kita kopi. Oke. Jadi karena kopi kita sudah selesai, sudah jadi, tinggal kita mau masak nasi lagi ya. Dari bolu air ini. sendok gimana sendok? Oh sendok. Kita mau aduk dulu kopinya guys. Bisa minta ambilkan sendok satu. Sendok. Ya. Ya. Oke. Sekarang sudah waktunya kita masak nasi ya. Jadi kita atur lagi apinya agar bisa membesar sampai di udara. Seandainya kita bawa avatar tadi. Avatar jenis apa ya? Hah? Angin. Pengendali api. Pengendali api kan? Seharusnya tadi itu ada avatar guys. Tadi lupa bawa avatar. Oke guys, jadi kita mau membersihkan ayamnya dulu ya guys. Karena nasinya sudah mulai masak dan mereka juga sudah mulai mengatur bara untuk ayamnya. Jadi kita bersihkan dulu ayamnya guys. Oke guys, jadi ayamnya sudah selesai kita bersihkan. Tinggal akan kita rempah dulu ya sebelum kita bakar. Oke guys, jadi ini rempah-rempah kita untuk malam ini. Ada jeruk, sambal, rica ya, cabai, masako juga ada, fixin, kecap, bawang merah, dan yang paling enak itu ini guys, popaya. Ada tomat juga. Oke, langsung saja ya kita rempah ayamnya. Kita mau taruh minyak bubuk dulu ya di saku agar bisa nikmat zat. Boleh stop mana Ya hop boleh. hop ya, serah dari dirimu. Kalau kamu senang untuk bilang hop atau stop apa juga, aku sih bang apa. Oke. Ini hanya rempah sederhana ya guys, karena kita sudah lapar sekali. Jadi kita menggunakan rempah-rempah yang sederhana saja guys. Mungkin ini sudah cukup lumayan, tinggal dibakar saja. Nanti tinggal kita bikin sambalnya lagi ya guys. Oke guys, kita coba dulu nasi kita apakah sudah masak.
Udah masak guys? Ya. Pas ini. Potong. Oke. Nasinya sudah masak, kita simpan saja sambil menunggu ayamnya masak. Karena kita sudah mau bakar ayam. Bismillahirrahmanirrahim. Ini boleh? Hah? Oke. Kita menunggu ayam masak. Kita langsung santap guys. Langsung kita makan. Oke teman-teman. Jadi sambil kita menunggu ayamnya matang, kita mau bikin sambalnya dulu ya teman-teman. Dan di situ juga ada Fadil yang lagi jaga ayamnya. Jadi sambil ayamnya matang, kita bikin sambalnya teman-teman. Oke. Pertama kita mau petik ricanya dulu. Setelah ricanya selesai, ini rica sambal apa namanya? Sambal lado. Oke teman-teman, jadi sambal kita sudah selesai. Tinggal kita menunggu ayamnya matang dan langsung saja kita makan-makan karena kita sudah lapar ya. Ya oke teman-teman. Jadi ayam kita di sini sudah mulai masak. Dan saya mau cerita sedikit tadi. Pada saat saya membuat sambal tadi, kami berempat di sini mendengarkan suara seperti suara-suara anak ayam, dan saya tidak berbicara bohong nih teman-teman. Ini serius. Dan suaranya itu sangat jelas. Karena dari tadi kami di sini memang tidak ada sama sekali suara-suara anak ayam yang kami dengar. Nanti barusan tadi pada saat saya bikin sambal tadi. Dan suaranya itu terdengar dari arah sana teman-teman, arah kanan kami. Dan itu sangat jelas. Pada saat kami melihat ke arah sana, suaranya itu makin jauh. Itu kalau macam biasanya dibilang orang ya, kalau suaranya itu makin jauh, berarti tandanya dia makin dekat. Apa itu? Itu. Toke itu. Astaga, ya ini banyak sekali. Toke itu. Astaga. Benar. Itu. Oh. Kenapa? Aduh. Astaga. Kalau kita Sudah itu. Yang bekas takut dia ini. menyerupai ini. Parang. SD ini tadi sudah atas pohon ini. Iya. Ya, sudah ke atas. Coba, yang ternyata ke atas. Apa? Kalau memang ada dia sudah. Di sini. Kita takas tuh. Mungkin tak bisa makan orang. Gimana itu? Terus makan. Oke teman-teman. Jadi, lihat sendiri. Air di sini sudah mulai jatuh lagi ya. Padahal tidak ada angin. Tidak ada angin sama sekali guys. Kenapa? Karena ini ayam. Karena ini ayam guys. Ini ayam. Mungkin dia Sangat mau lezat. bergabung bareng kita di sini. Oke guys. Tapi sumpah lek, dukdak saya. Dukdak saya teman-teman. Dukdak. Ada lagunya itu teman-teman. Dak duk hatiku. Orang sana itu. Ini orang sana. Itu orang. Itu orang. Itu orang. Maaf teman-teman. Ada suara kentut. Ada suara-suara yang tidak bagus didengarkan. Lebih menakutkan. Yang kalau itu bukan Lebih parah lagi. bukan wujudnya yang ditakutkan, tapi baunya Baunya yang teman-teman. takutkan. Wih. Santai, relax, tenang.
Oke teman-teman, jadi sekarang ayam bakar kita sudah matang ya. Jadi tinggal kita angkat saja karena kita langsung mau makan karena sudah lapar semua ya kita ya. Oke, langsung saja, nggak perlu berlama-lama. Kita angkat saja ayam bakar kita. Oke, Boleh ini. boleh tuh. Boleh tuh guys. Gas. Gas, ayo. Oke teman-teman, jadi makanan kita sekarang sudah siap. Tinggal menunggu kita santap saja. Oke teman-teman, jadi sebelum kita makan, kita harus berdoa terlebih dahulu. Dan doa dimulai. Doa sesuai keyakinan kita masing-masing. Doa dimulai. Amin. Amin. Ya, langsung saja kita santap teman-teman. Mantap nih. Oh. Gas pala-palanya, pahanya ya. Kulitnya enak sekali. Kemudian tumit. Buat kameramen jangan ngiler. Nanti kami sisakan ini saja. Tetap bagian kameramen tetap ada, walaupun cuma ini. Sambalnya mana guys? Ini bawa ayam. Sambalnya tutup langsung sama ayam ya. Ini. Sambalnya guys. Bismillah. Guys, kita santap guys. Sama. Mantap. The best. The best. Kulitnya teman-teman. Kulitnya. Campur nasi sedikit. Sama sambal. Langsung saja kita santap teman-teman. Teman. Kita santap. Bismillah. Oke. Makan guys. Memang. Omok. Guys. Bagian paha guys. Oles. Ngeri. Ayamnya ini anu apa? Lembek. Mau dibilang apa? Memang pas. Lembut untuk digigit. Ah, lembut. Biasanya kan keras macam seperti karet ban. Bagian sayap guys. Manis ya? Guys. Bokongnya guys. Saya akan coba makan bokongnya. Karena saya memang suka bokong. Boleh. Boleh. Boleh tuh? Boleh. Ih, anu kasih habis. Makan kau. Boleh. Kasih habis jamnya? Hah? Kasih habis. Tapi sama-sama. Aduh. Ini si Yusuf. Anu, dia sudah tidak mampu. Kepedisan dia. Jadi yang lanjutkan Kami bertiga. Pertama kameramen. Ya. Karena kameramen baru mau start guys. Oke. Tulang bagian pahanya ya.
harus dibersihkan guys. Ini tuh di bagian atas sayap ini. Saya coba makan sayapnya. Oke. Karena saya makan pahanya. Mantap lagi nih guys. Ini sudah di up guys. Ini di dalamnya belum masak. Kita ambil ini bagian apanya, dadanya. Iya guys. Mantap. Awas. Dagingnya saya ini makan. Jangan dulu tulangnya. Udah bersih semua ya teman-teman. Nah nyama. Udah, saya kira bagian kulitnya ternyata bara ya. Maaf ya teman-teman, hampir saya makan bara. Saya pikir tadi ini kulitnya yang hangus ya. Karena kameramen hanya melihat, tidak mau menegur. Mana? Ini, saya pikir tadi kulitnya, ternyata ini bara ya teman-teman. Ini bagian kulitnya. Oke teman-teman, karena sekarang makanan kita sudah habis, kalian bisa lihat sendiri. Tinggal tulang-tulangnya ya, dengan bagian-bagian yang belum terlalu matang. Nasinya sudah habis. Jadi kita mau mencuci tangan kita dulu ya, membersih-bersihkan tangan. Oke, ikutin terus keseruan kita malam hari ini. Kenapa bang? Sisa tulang-tulangnya tertumpah guys, karena gelap. Oke, sudah. Udah, tunggu. Tunggu. Coba. Ini tetap anu itu senang. Langsung lomba.